Ke tau hiva fiefia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻene ʻomi kitaua mei he 645, 72 mo e 8. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, ʻoku ʻofa lahi fau, lilingi ʻa e poto. ʻOku vai kufulu ke uku ʻa e kolo. Ko e 145, ko e 78, ko e 145, ko e ʻEiki. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, ʻoku lahi fau, lilingi ʻa e poto. ʻOku vai kufulu ke uku ʻa e kolo. ʻOtua. Ke fakataulaʻaki hoʻo ʻAfio. Ko ē naʻa ke ʻomi kimautolu mei he nofo ʻofaʻete mei ʻIsipite. Taki kimautolu he fononga loa ʻe taʻu ʻe 40. Naʻe ʻikai pē ke sītangavalu ai ho fofonga. Ka ke ʻuni ho kakai pili ʻa hoʻo ʻAfio. Pea fakamoʻoni ai e mātuʻa ʻi muʻa na. Ko e tokotaha pē ʻoku ke fakaafeʻi ai e meʻa kotoa pē. Nofo ke fakaʻauliliki pea fakalangaʻi e meʻa kotoa pē. ʻOku tāpatā pē ia mei hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku ʻi ai e masiva he koloa he Sāpate. ʻE fakamoʻoni ko e ʻofa taʻataʻa ʻa e ʻAfiona. Fakalau pē ʻaho pea pō e pō. ʻE mau moʻui siʻi he koloa ʻo e ʻAfiona. ʻOku lave kuku ai kau masiva pea mau fakamoʻoni ʻi ho ʻao. ʻA e Sāpate tukufitu ʻi māhina, ʻuluaki māhina ʻi Tonga. ʻOku ke fai ai homau vahe pea ke tuʻutuʻuni mo e ngaahi ngafa. ʻE fai pē ia he kāinga ka ko e moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻE ʻi ai ʻa e leʻo ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻOku ʻi lalo e kole fakamolemole he ʻao ʻo e ʻAfiona. ʻEtau fai angahala kimautolu ʻetau ʻofa atu ki ai. ʻAi atu mo e afe noa hoʻo ʻofa. ʻO kelesi kae fai ai homau fakamāʻalu. Mau lave koloa ʻi he Sāpate mo hono mahuʻinga. ʻAumai ʻa e ngafa ngaahi fatongia. ʻE pehē ngaahi peau kuo hake he ngaahi loto fale. ʻAi ko ʻemau māʻalu e koloa ia ʻo e ʻAfio. Fakamoʻoni ko e ʻOtua taʻataʻa pē ia. ʻAumai ʻa e lava homau nima mo homau ngutu. ʻE kalanga homau ngaahi fatongia ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi pē ko hoʻo ʻofa ʻoku mau lau monū ai mo lau koloa. ʻOku ʻatu pē he feilaulau naʻa ke feia. ʻA e mai kau masiva naʻe tunu he mate malaʻia. ʻOku nau fatongia mo haki ki loto tataula. ʻAi fakamoʻoni ʻa e lava fatongia kuo ke fai. Ke u hala fali ke mau ʻinasi ai he māmani. ʻOku ʻi ai e faingataʻa he ʻuta mo e mālohi. ʻAi ʻo tau pehē ke fakafetaʻi mo e fakamālō. Mālō mo fakamālō kimautolu he pongipongi ni. ʻAi mo ka pehē ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mālō mai e pehē pē ki he mālō fai. Ko e ngalo pē ko e fofonga ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e lelei pē kātoa Pilikali mo haʻa matāpule. ʻAi mei homau loto ke mau ui pē hoʻo ngoue. ʻE tau ʻi fai fakangāue ai ʻetau masiva. Koloa mo tuku ʻaki e fiefia pongipongi ni. Koloa mali me tatai pasi mālōlō. ʻAi ʻa ʻomai koloa fai pē ia mei langi na. ʻAi ʻa he fuke masiva ʻa e hoʻo ʻAfio. ʻAi ʻo holo pē la pala tongoni ʻa langi. ʻAi ʻo mālō fale fakakukuna ke kau ai ho Laumālie. Pea ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ai ki he ʻAfiona. Pea ko e lelei pē faifekau pule, mālō pē fakatoʻomatau ʻo ʻofa. ʻOku ʻi ai e fonua he lelei ʻo e ʻave ki hoʻo ʻAfio. ʻE pule ʻAfio ʻi he ngāue ʻa e ʻAfiona. Mālōlō mo e ngāue ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ai ki hoʻo ʻAfio. Mālō e kau vahenga, mālō e foaki ʻa hoʻo ʻAfio. ʻAi ko e tuʻu hoʻo ngāue, mālō e tokoni mo e poupou. ʻAi ko e mātuʻa fakakonifelenisi. ʻAi ko e kau sētuata fakakonifelenisi kuo ke fili. ʻAi ke ʻi ai hono makatuʻunga ʻo e lelei. Mau kau fakataha, kau fakataha ke teke langilangi mai ʻAfiona. Mau fakataha mo fakamālō ai ki hoʻo ʻAfio. Mālō ʻaupito maumau e pongipongi ni, lelei pē kau fineʻeiki. Mālō e tokoni mo e poupou ai ʻa hoʻo ʻAfio. Mālō mai kau tangataʻeiki mei loto fale na. ʻAu e kalakiti mā fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki loto ʻi he ʻAfiona. Ngāue ʻa e fāmili ʻoku ʻikai lava mai he pongipongi ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō ai kiate koe. Fai pē ko e lēpia, nautolu ngāue ʻi homau puleʻanga ni. Pea ki he ngaahi lelei mo e ngaahi matakā, faingamālie. ʻAi mau loto lelei pē ka pote ka mai kāinga lotu ʻi Uelingatoni. Ka pea mei ko suka mai kāinga lotu ʻi Saute. ʻAi mau loto ke ngāue fia mei homau hau. Ka pania e ʻAfiona. Ka pania e Tēviti Kalauni mo e Fale Hoa mo e Ofo. Ka pania e Palēmia, kau Minisitā, kau ʻi homau puleʻanga mo Siua. ʻI Tonga mei he ʻaho ko ia mau kakai koloa. Ka mālie pē mau Palesiteni ka mātuʻa ka mo e fale. Mālō ke fai tō mataʻu laumālie ʻo e ʻAfiona. Kuo lelei e fuʻu vaivai mo masiva. Fai ʻale mei ki hoʻo ʻAfio fai ai homau ʻAfio. Ka mālie pē ka lei ta pule ka mai fai ka pule ka tuʻu tuʻu tapu. Ka mea ʻe ua ka ua ululunga. Ka mau tō ka tai ule pē vavau. Ka mai mo ni ua he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka mi ka ma mau mau, ka ua ni ka ma ʻAositelēlia. Ka mai mai mo masiva mo mo te tuku atu ki hoʻo ʻAfio. Ka mai lelei ka mau matakā ʻo e ʻAfiona. Ka u lotu atu ki hoʻo ʻAfio, pea mo ke fakakoloa moʻui. Koloa mo koe ni ʻa e meʻa ka tuku tuni. Ka ke mau lava hili ʻa e laumālie. ʻE ui hoko atu e valu māhina. ʻAi tapu ni e uli papa ko e pamei ulu. Ka ko e kole ʻa ho laumālie. ʻAi ki te ke kutu he lau te mau kai. Ko e toa mālohi ne ua pa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e hono ʻuluaki ʻe 64. 71 ngaahi Saame, lau hono ʻuluaki ʻo 74, ka palakalafi ʻe peo falea. Sihova, ʻoku ou kula kiate koe, ʻoua tuku ke te u kei mā ʻo taʻengata. Ka moʻui au ʻi ho māʻoniʻoni, ka tuku ke u hao. Ka tokai ʻoku kula kiate au ka moʻui au. ʻI kiate au ko e nofoʻanga mālohi, ʻa ia te u tuʻu pau ai pē ki ai. Kuo ke fekau ke fakamoʻui au. He ko koe ko hoku fakatuʻu, ko hoku hūfanga. ʻE ʻOtua, ke fakamoʻui au mei he nima ʻo e kau angahala. Mei he nima ʻo e kau tangata taʻemāʻoniʻoni mo angamālohi. He ko koe, ʻe Sihova, ko e ʻamanaki lelei, ko koe ko hoku falalaʻanga talu e kei siʻi. Kuo ke poupou au talu ʻeku mavae mei he manava. Ko ia naʻe toʻo au mei he fatu ʻo e faʻē, ke fakafetaʻi maʻu pē kiate koe. ʻOku hangē ko e meʻa fakaofo ʻi he tokolahi, ka ko koe ko hoku hūfanga mālohi. Tuʻukipeʻi hoku ngutu ʻaki hoʻo fakamālō, ʻo fakapapau he ʻaho kotoa pē. Ka ʻoua naʻa siʻaki au he ʻaho ʻo e motuʻa, ʻoua naʻa liʻaki au ʻo ka mole ʻiate au hoku mālohi. Kuo lea kovi kiate au ʻa hoku ngaahi fili, ko kinautolu ʻoku lamasi hoku laumālie, ʻoku nau fakakaukau fakataha. ʻO nau pehē, kuo liʻaki ia ʻe he ʻOtua, fakatanga ʻo puke ia, he ʻoku ʻikai ha tokotaha ke fakamoʻui ia. ʻE ʻOtua, ʻoua naʻa ke mamaʻo ʻiate au. ʻE hoku ʻOtua, ke ke fai vave e tokoni kiate au. Tuku ke puputuʻu mo au ʻa kinautolu ʻoku nofo mo e fili. ʻI hoku laumālie ke ʻofiʻofiʻaki ʻa e mā mo e manuʻia kinautolu ʻoku kumi ki he kovi. Ka te u ʻamanaki lelei maʻu ai pē ke tupulekina ʻeku fakamālō kiate koe, ngata mei heʻetau folofola. Siʻi ika. Fai e Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ko e 5 ʻo e vahe. ʻOku lau ia mo hono 22 palakalafi, ʻo tuku ʻo 32 palakalafi. Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, 5 ʻo e vahe. ʻOku lau ia mo hono 22, tuku ʻo 32 ʻo e palakalafi, ʻa ia pē kolokola. Kae hoko atu ʻa e kau tangata fekau, ʻo ʻikai ʻilo ʻe kinautolu e fai fakapōpula. Ka nau ui mai ʻo fakahā, ʻo pehē, ko e moʻoni naʻa nau ʻilo ʻa e fale fakapōpula ʻoku tāpuni malu ai, ke tutuʻu ʻi tuʻa e kau leʻo ʻi he ngaahi matapā. Ka ʻi heʻemau toʻo ia, naʻe ʻikai ke mau ʻilo loto, ʻo ʻilo ʻi loto ha tokotaha. He kuo fanongo ki he ngaahi meʻa ni ʻa e fungani taulaʻeiki mo e pule ʻo e fale lotu lahi, mo e kau taulaʻeiki lahi, naʻa nau fifili pe fēfē ʻe ʻai mai ē. Pea toki haʻu ʻa e tokotaha ʻo ne fakahā kiate kinautolu ʻo pehē, vakai, ko e tangata naʻa mou fakahū ki he fale fakapōpula, mau tuku ki he fale lotu lahi, ʻo aʻu ki he kakai. ʻAlu leva ʻa e ʻEiki mo e kau tangata fekau ʻo ʻomi fiemālie ʻa kinautolu, he naʻa nau manavahē ki he kakai, telia naʻa tolongakiʻi ʻaki ʻa e maka kinautolu. Pea kuo nau ʻomi ʻo tuku ʻa kinautolu he ʻao ʻo e kau fakamaau, pea naʻe fehuʻi ʻe he fungani taulaʻeiki kiate kinautolu ʻo pehē, ʻikai naʻa mau mātuʻaki fekau kiate kimoutolu, ke ʻoua naʻa mou ako ʻaki e hingoa na? Pea vakai, kuo mou fakapiko ʻa Selusalema ʻaki hoʻomou akonaki. Pea ko homou loto ke ʻomi ʻa e toto ʻo e tangata ni kiate kimautolu. Pea toki lea ʻa Pita mo e kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻoku totonu ʻemau talangofua ki he ʻOtua ʻi he tangata. Ko e ʻOtua ʻo ʻemau ngaahi tamai, kuo ne fokotuʻu ʻa Sīsū ʻa ia naʻa mou tāmateʻi ʻo tautau he ʻakau. Pea kuo hākeakiʻi ia ʻe he ʻOtua ʻaki hono nima toʻomataʻu ki he ʻEiki mo e Fakamoʻui, ke foaki e fakatomala ki ʻIsileli, mo e fakamolemole ʻo e angahala. Pea ko ʻene kau fakamoʻoni ʻa kimautolu ʻi he ngaahi meʻa ni, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ʻoku talangofua kiate ia. Ngaahi meʻa naʻa mau ʻOtua. Tau hiva, ko e mita lōloa. 818, ko e mita lōloa. Kau helo ʻa e ʻOtua ʻi he toʻa he tau. Tuʻulaka ki muʻa ʻo tau muʻa atu. 818, ko e mita lōloa, ko e tau hiva. Kau helo ʻa e ʻOtua ʻi he toʻa he tau. Tuʻulaka ki muʻa ʻo tau muʻa atu. ʻEiki, Fakaʻokia, Hisi ʻo Fahiua, Sisone ʻo Toua. Ko ia ne nau tui pea tui ʻi muʻa, ʻaki ʻenau moʻui ʻi muʻa. ʻI he Fēsimalala ʻoku manako ʻe loto ke toʻo ke fai mei ai ha poupou ʻi he poupoki ni. Pā pē ia he ua lēsoni, Toe Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, 5 e vahe, veesi 32. Kei veesi 28, kei 28. Vahe 5 veesi 28, pehē hono fakalea. ʻO pehē, ʻikai naʻa mau mātuʻaki fekau kiate kimoutolu, ke ʻoua naʻa mou ako ʻaki ʻa e hingoa na? Pea vakai, kuo mou fakapito ʻa Selusalema ʻaki hoʻomou akonaki. Pea ko homou loto, ke ʻomai ʻa e toto ʻo e tangata ni kiate kimautolu. Ko ena ʻoku lau atu, ko e fakaʻaho atu. Ko e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ko e 5 ʻo e vahe, ʻo kei 28 ʻo e veesi. Pehē hono fakalea. ʻO pehē, ʻikai naʻa mau mātuʻaki fekau kiate kimoutolu, ke ʻoua naʻa mou ako ʻaki ʻa e hingoa na? Pea vakai, kuo mou fakapito ʻa Selusalema ʻaki hoʻomou akonaki, pea ko homou loto, ke ʻomi ʻa e toto ʻo e tangata ni kiate kimautolu. Kātoa ia ʻo e veesi, fai pē ia. Tau poupou ʻi he mahuʻinga ʻo ʻetau lave ʻi he Sāpate tuku ʻo e Tuʻi Māhina. ʻOku ʻikai lava ia ke vetea ʻe he fakamaʻopoʻopo masiva ʻa e veesi. ʻOku ou tui pē ʻoku tau kau fakataha pē ʻi he tokoni ki ai ʻa ʻetau akonaki. ʻApasia ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi langi ʻo tokaimaʻananga, ka ko e Tuʻi, ko e Hau, ʻoku ʻafio he tau kakapa fau, ka ko hono tuʻu ʻa e vaʻe ʻoku tau fetāmutuʻi ai. Taupunga Sēpeti, kae ʻumaʻā kātoa ʻoku ʻikai. Fakatapu lahi ʻaupito tangataʻeiki palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā hono fale. Mai kae ʻumaʻā e kau pule, ʻi he tauʻanga, mai pule mālōlō, kau vāhenga, kae hulu mai mai, mātuʻa faifekau, kae ʻumaʻā e kau setuata, kau konifelenisi, mai kau fineʻeiki, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki lotu kalenga, kae ʻumaʻā e kau leʻo molumalu ʻo e kau Saione, mai kalasi lahi mālōlō siasi, sola pea mo e ʻululangi, kau tefua e ngaahi ʻo e ʻEiki. Ka tā mo moku, ʻe fai haʻatau malanga, ʻe fakamonū e koloa ʻoku lave ai ʻi he pō. ʻAi ʻaku e fakamālō, ko e ʻOtua ʻe fai mānava. Ko ʻetau veesi malanga eni, he ʻoku ou tui au ʻoku tau kau fakataha ʻi he malaʻe ʻi he fiefia mo e fakaloloto kuo fai ʻe he ʻOtua. Kae kupu ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku toʻo mai ʻi he pō. Ko e fakamamahi, fakamamahi ʻa e pīsopaki. Naʻe fakatangaʻi pē kae ʻāʻāsili ʻene mafola. Naʻe fakatangaʻi pē kae ʻāʻāsili ʻene mafola. ʻIkai lava. Fakamāʻopoʻopo e kiʻi kaumātuʻa mo e fakamaau ke puke e kiʻi kakai, kiʻi kulupu ko eni ʻa Pita. ʻA ia naʻe ui ko ē ʻe Sīsū ke nau ō mai ke ne meʻa maau ʻaki. Pea ko e fakakaukau ia, ke nau ʻalu ke fakahoko ʻa e misiona mo e fakakaukau ʻa Sīsū ki māmani kotoa pē. ʻE fakatangaʻi kae ʻāʻāsili ʻene mafola. ʻOku ʻikai ai ha meʻa te ne lava taʻofi ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua. He naʻe tuʻutuʻuni kia kinautolu kau tangata, mou ʻalu moutolu ki hē, ko e toko 400 tupu, pea nau mate. He ha meʻa ko e pulapula ʻoku fakaili pē mei ʻi he ʻOtua, ko e meʻa ia ʻe tolonga, ko e meʻa ia ʻoku tau puke, ko e meʻa ia ʻoku ke haʻu ai ki heni. Kae tautau tefito kia kimautolu kotoa ko eni kuo ui he konifelenisi. Pea tali ai homau kau, ʻo au eni, ke kau au, hangē ko e talanoa ʻa ʻAisea. Ko e tali mei he kelesi ʻo e loto, te u ʻalu, te u muimui. ʻE fakatangaʻi kae ʻāʻāsili ʻene moʻui ʻo ʻene mafola. ʻUluaki meʻa naʻe tala kia Pita mo e kau tama. Naʻe ʻi ai honau maheni mo ʻenau taukei. Ha meʻa te nau ʻalu mo ʻenau talēniti, mo ʻenau moʻui. Talamai ʻe he manako ki tahi. Tuku ena, haʻu koe kiate au. ʻE tuku ʻaupito hoʻo toe ʻalu ʻo ki tahi, ʻo toutai, haʻu koe ki heni ʻo hā, ʻe ke hoko he ʻaho ni ko e toutai tangata. Ke kau mahuʻinga ai. Siʻaki e meʻa naʻa ke taukei, naʻa ke maheni ai, naʻa ke poto ai, he ʻilo hono matangi, tuʻu ia, hā! Ko e fakatuʻutāmaki ʻa e fekau ʻa Sīsū, ke ke haʻu ʻo toutai tangata. Ko ʻetau ui ia. Tauhi ia naʻe tali ko e konifelenisi 94 siasi. Naʻe kolosi situʻa atu. Ko hai, ko hai, ko hai, ko hai. Hau. Toe fakapapau ai. Hau ko e te fai au e meʻa ko ē, ʻoku ʻikai te ke lava. ʻE tala ki he kau tama. Tala ʻe Sīsū. ʻOku ou taʻengata. He ko au te fai. Tā ko e lao toutai. Pau ke u fou kita ki he Laumālie. Ka ko e Laumālie. Ke fakaili ko e pulupula. ʻO e kakai. Ko e fai ki ha taukei. Ko e fai ki ha maheni. ʻOku fai ʻaki ia ʻa e muʻa kia Sīsū. Ke fai ʻe Sīsū e meʻa ko ia, ke tonu e maholi, tonu ho laku, tonu ho sio ko ia, ko ia Sīsū. Pehē pē kau tama. Palopalema. Ko e fesiofaki mo e puleʻanga. Tali kau fakamaau, puke mai, puke mai, puke mai kau tama. Laku nautolu ki pilīsone. Pea loka. He ua, kamata ke mafola. ʻA e talaki ʻo e ongoongolelei ʻo e ʻEiki. Ko hai ʻoku toe ʻape. He tuʻutuʻuni ko ē ʻa Sīsū. He ʻe tatau pē kinautolu he mate, moʻui. Kae lāngilangi. Ko e lao ia ke mau tolu ʻo fai pau. Ko e kanoato ia ʻo e lao ʻa e ʻOtua ke fao ʻi loto. Tau maʻu ia ke ʻofa kia Sīsū Kalaisi. Naʻe ui pē tai ko au eni. Pea sio ʻa e palōfita ki he fakamanavahē ʻo e vīsone naʻe sio ki ai. Naʻe toki fakahā. Puna mai ʻa e ʻāngelo. Toe. Fai hotau fakamaau. Ngāue mo hotau fakamaau. Tala ia. Tau ka puke mai, puke mai kinautolu. Naʻe ʻosi tala atu kia moutolu, ʻoua naʻa mou toe mai ʻo ako ʻaki ʻa e hingoa ʻo e tangata na. Ko hai ia? Kuo fie poto he meʻa ʻa Sīsū. Ko hai ia? Ke tala ʻe Sīsū e kau ʻaho, mou ʻalu, ʻo ako ʻa hoku ʻaho, ko hai ʻoku ne taʻofi? Tala ʻe Pita, ʻoua. ʻOku mau talangofua kimautolu ki he ʻOtua, ʻi he tangata ko ia. Ko e meʻa ʻoku tau talangofua ki ai. Talangofua ki he ʻOtua. ʻOku te mafai he meʻa kotoa pē. Talangofua ki ai. Tala ʻe Pita, ko e hā, ko e mau pule ia. Kae fesiofaki fakangāue. ʻOku ʻikai ke lava fakaʻapaʻapaʻi, ka pule ngāue. ʻIo, moʻoni pē ia. Ke tau fakaʻapaʻapaʻi, tala ʻe Pita, ʻikai. Ko e mau pule ʻa mautolu ʻa Sīsū. Pea ifo moʻoni. Ko ʻenau ʻalu ko e hā, ko ʻenau ʻilo ko e hā. Ko e mau pule, ko e mau taki ʻa Sīsū. He ʻoku lea, fakatonu ki hoto veʻehala, pe fakatonu hoto nima. Kae ʻalu ʻo hā, tonu hoto sino, hoto mata, kae tepu ʻene fafanga hotau laumālie. ʻAi Tēvita. ʻOku fakaʻau ke ʻalu ʻeku moʻui ke maʻu hoku ivi. He ko hotau lekeleka. Kau puke pē ʻOtua, ko ia hoku hūfanga, ko ia hoku maluʻanga. Te u totonu ai. pē. Ki he pēpē, kae fai ke mālō. Taʻu 92. Kae pehē Tēvita, neongo ʻeku motuʻa, pea neongo ʻeku toulekeleka, ka ʻe pau hoku falanga, ko e falala ki he ʻOtua, ʻe ʻalu hoku toʻutangata, ʻalu hoku toʻutangata, kae tuʻu maʻu pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Taʻu 92. ʻOku kau ai e fakafetaʻi. ʻA ia, ʻoku ou talanoa atu naʻe ko e Tonga. Kita ʻi Folaua, kita noa ʻi he motu ko ē. Kau e fakafetaʻi. He ʻoku holoholo mai ia ʻa e toʻutangata, ka hiki e fua, mo e mālohi faka-ʻOtua, ʻe ʻiate koe, ʻiate au. ʻIo. Naʻe ʻikai ke nau vahe, ʻi te nau manavahē. Kau ʻaposetolo, tautolu mei kau efa. Tautolu e kau setuata. Moʻoni pē folofola ia. ʻE fai hoku manukia. ʻE fai hoku lohiakiʻi. ʻE fai hoku taukae. Kae puke pē ʻetau palōmesi. Mo ʻetau falala ki he ʻOtua, ʻoku tokaimaʻananga meʻa kotoa pē, naʻa ne fakamalumalu, ʻo meli mo e mālohi. Ke tau puke ʻaki ʻetau fuakava. Tala ʻe Sīsū, ko moutolu. Ko moutolu ʻe ke tapatapa ki ho māmani, he te u ʻiate kimoutolu, he ngataʻanga e moʻui. Ko e ʻenau maʻu ʻi he ʻosi ko ē ʻa Penitekosi. Maʻu mai e Laumālie, tuaki atu ki he kakai. ʻOu! Ko e Kalisitiane, ka ko e anga ia. ʻI he Laumālie ʻa Penitekosi, naʻe fafanga pea huaʻi ʻetau ʻinasi kotoa ai. Ko e meʻa naʻa nau loto kovi ai kau tangata ē. Ko ʻetau fakamaau mo ʻetau laiki. ʻE puke mai ki he mātuʻa ko ena, ke mau fakahū he pilīsone. He naʻa nau ʻilo pē nautolu ia, naʻe halaia, pea tonuhia pē ʻa Sīsū, ka naʻe hanga pē nautolu halaia ki he kalusefai. Tala ʻe he ʻaposetolo, ko ʻemau Tamai ko ē ʻa ʻĒpalahame, Tamai ʻa ʻAisake mo Sēkope. Mau pē kalanga. Ko hoʻomou loto ē ke tautau ʻa Sīsū he kolosi. Ko e fakapē, ka ko e ʻuhinga malanga fakamāʻopoʻopo, ʻetau tui mo e falala ʻOtua. ʻOku ʻi ai ha meʻa ka mamau. He ʻoku taha pē ʻenau loto. Taku fai ʻoku tāpaki e kau ʻaposetolo, talamai naʻa nau loto taha. Puleʻanga mālohi ia. Tau nau loto taha ko ia, ko e pau ko ē ʻenau falala kia Sīsū, ʻoku lea fafanga. Fakaivia, fakakoloa. ʻI he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā mai ki he sino ʻo e tangata. Ka vā ko e kiʻi malanga. ʻOku tala ʻo fua ki ai. Tala ʻo fua ki ai. Neongo hoʻo mamahi, ʻe tali loto pē koe. ʻA ia ko e kau tali ʻe Pita ki ai. ʻE ʻikai maʻu ē. Maumauʻanga ʻeku ngani. Ko e hehema ʻa e tangata ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e tangata. Ngata e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ko e faʻa hehema ia ai. Ngata ʻeku puli ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai fakafevale loi ai. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ko e pau. Ke tau pau ki ai. Fakamāʻopoʻopo ia. Kiʻi malanga. Tau ʻa ke lau mālie. Tau toʻa pē. Kole tapu pē. ʻI ai hotau tali. Ko e kalauni. Amanaki ai. Tau moʻui. 619 ko e mita 168. 629 ko e mita 168. ʻEiki, ʻoku mau tau feinga ʻemau moʻui, pea mau hanga atu ki homau kapiteni, ko e lelei ʻe maʻu, ko e taloni ʻo langi. 629, mita 168, tau moʻui. ʻEiki, ʻoku mau tau feinga ʻemau moʻui, mau hanga atu ki homau kapiteni, ko e lelei ʻe maʻu, ko e taloni ʻo langi. He kau ikuna ena kuo ʻosi e ngāue, ngāue fili e hala, maʻa honau laumālie, ko honau kofu he kofu. palōfita, kamataʻanga ki he ngataʻanga, taʻengata pea taʻengata. Lotu pē meʻa ʻoku mau ongoʻi ai, ke ko homau vaivai. Ko homau vaivai, ʻe kae tuku e vaka, sai e kakau. Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina mamaʻo ko eni. Mālōlō ʻa e mate. Tapu e lava, tapu e soketaʻi. Moana e ʻofa, taʻetāmaki ʻa e ʻOtua. Moana fahulu ʻa e ʻOtua, ʻo laumālie pē ʻa e kāinga ʻo e ʻEiki. Moana fahulu ʻa e ʻOtua, ʻe ʻo laumālie pē Sēteti. Ko Moana Fale, kātoa ʻi he Kalimuha Matāpule. Koloa, mālō, tāpuaki e Faifekau Pule. Fakatauhi, fakateia. Mātou pata, mātou nota. Fahulu ʻa e ʻEiki, Santi Lau, kau mai e sei. Mālō e ʻEiki, ʻalofa ki he kau faifekau fakakonisēnisi. Fakakonisēnisi ke tokoni pē langi. Fai lotu, fai laumālie pea mo e moʻoni. ʻOfa, kae ʻumaʻā e mai, kae ʻumaʻā e fatui. Ko e māua toputapu ʻa e ʻEiki. Mālō lelei ki he kau fineʻeiki ʻo e lotu. Kae ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. ʻOfa ʻa e ʻAfiona, mālō. ʻOku lelei ki he kau akonaki mo e kau malanga, mālō, mālō, mālō. Kau malanga, ʻo e talavou mo e finemui, fua homau manava. ʻA e sola mo e pulani. ʻEiki ke tokoni pē ʻa e ʻAfiona, fai lotu, fai laumālie mo e moʻoni. Tāpuaki, tāpuaki, pau ʻo hono huafa. Malanga ē, ko mau fanongo ki ai, kae toe ueʻi e malanga. Kae tokoni mo e foaki ʻa e ʻEiki. Fika lalo ʻa hoʻo ʻAfio. ʻA e fatongia ko hiva ʻoku hoko atu. ʻEiki ke tokoni pē ʻa e ʻAfiona. Ka hau ʻosi ʻomau vaivai. ʻE tali ʻa pata mai ē, pea fakapata mai ʻa e mau ngāue vaivai ni. Ko e ngaahi meʻa ni hono kotoa, tuʻunga pē ia Kalaisi, tau kapu ko e fakalaloa. Ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻEiki ʻo e feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻofa mātuʻaki fai manavaʻofa, ʻafio tuʻumaʻu ʻEiki, kāinga ʻamautolu kotoa, ʻa e fatongia vaivai ʻoku toe hoko atu pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tāmateʻi atu pē ka toe hoko atu e ʻuhinga.